different schools with lots of different children. Ja praegu ma töötan paljudes erinevates koolides paljude erinevate lastega. And I also have my own private clinic practice. Ja mul on ka oma erapraksis. Where I see children and adults. Kus ma siis võtan vastu nii täiskasvanuid kui lapsi. So today I'm going to be talking about the condition autism. Et täna ma räägin teile sellisest seisundist nagu autism. And how play therapy can help children who have autism. Ja sellest, kuidas mänguteraapia võib aidata lapsi, kellel on autism. Now, I don't know if you already have done any activities this morning. Et ma ei tea, kas te olete juba mingisuguseid selliseid praktilisi tegevusi teinud täna hommikul. We have done a couple of activities. A couple? Okay, what have you done? Just interestingly, so I don't do the same. One was we did something with movement and music. Okay. Then they draw a tree of fears. Okay. And a fear monster or something like that. So. Okay, good. This is not okay. Okay, so if we have time, we'll do a small activity. Ja kui meil jääb aega, siis me teeme ka ühe praktilise tegevuse läbi. Okay, but to talk a little bit about autism first. Aga esmalt võib-olla räägiks natukene autismist. I'm sure that you all know this, but I'll say it anyway. Et ma olen kindel, et te kõik juba teate seda, aga ma ütlen seda ikka. Autism is a lifelong developmental disability. Et autism on eluaegne nii-öelda nagu arengu puue. It is a condition which affects how people communicate and interact with the world. Ja see mõjutab seda, kuidas inimesed suhtlevad ja kuidas nad maailmaga suhestuvad või. And 1 in every 100 people are on the autism spectrum. Ja üks inimene 100-st on siis autismispektri häirega. Autistic people have difficulties Autistlikel inimestel on raskusi with interpreting both verbal and non-verbal language. Siis verbaalse ja mitteverbaalse keele tõlkimisega või sellest arusaamisega. Non-verbal language could be things like hand movements. Et mitteverbaalse kõne alla siis kuulub näiteks käte liikumine. Or the way somebody speaks, whether it's shouting or whispering. Või näiteks see, kuidas keegi räägib, et kas ta näiteks karjub või sosistab. Some autistic people are unable to speak or have very limited speech. Ja osadel autistlikel inimestel on kõne väga piiratud või nad ei üldse rääkida. But you are not here because of the corona, you know. Oh, no. Ma ei tea, et see siin ei ole, et koroona tõttu me oleks hirmul. But other autistic people might have very, very good language skills. Aga teistel autistlikel inimestel jälle võivad olla väga-väga head kõnelemise oskused. But they struggle to understand things like sarcasm. Aga neil võib olla keeruline mõista selliseid asju nagu näiteks sarkasm. Other challenges may include not understanding abstract concepts. Ja teised sellised raskused võivad esineda selles, et nende jaoks on keeruline mõista abstraktseid kontseptsioone. They may take things very, very literally, word for word. Et nad võivad asju võtta väga-väga sõna-sõnalt. They will pretty much always need time to process the information or answer any questions. Ja neil peaaegu alati läheb aega selleks, et nii-öelda seda informatsiooni töödelda ja mingile küsimusele vastata. They may do a lot of repetition, repeat what other people tell them or talk to them about.
Ja nad võivad palju korrata asju, võib-olla seda, mida teised inimesed on öelnud või millest nad räägivad. And I don't know if there's a translation for this, but the technical term is echolalia. Et kas sellel on olemas ekolaania, et on ekomaalia, ekolaalia. Echolalia. Exactly that. Echolalia. Termin eesti keeles, kuidas seda nimetatakse seda seisundit. Okay, I just want you to do something for me. Kaja kõne. I want you to hold up your hand in front of your face. Et ma tahaksin, et te hoiaksite kõik enda kätte näo ees. Okay, and I just want you to focus on your hand and nothing else. Ja nüüd ma palun, et te keskenduksite enda käele, mitte millelegi muule. Notice every single detail. Ja märgake igat väikest detaili, mis teie käe peal on. The lines on your hand. Neid oma käejooni. The shape of your hand. Käekuju. Whether you can see your fingernails. Vaadake, kas te näete oma küüsi. Whether you've got any jewelry on your hands. Kas teil on äkki ehteid käe küljes? Perhaps you can see the veins in your hands where the blood is flowing. Võib-olla näete ka veresooni, kust veri läbi voolab. Just take a minute to really focus on your hand. Lihtsalt võtke endale see hetk, et lihtsalt tõeliselt keskenduda oma käele. You're being really mindful that nothing else matters. Ja te olete hästi nagu teadlik selles mõttes, et mitte miski muu ei loe, ainult see käsi. You're totally absorbed in that one activity. Te olete tõeliselt nii-öelda nagu selle ühe tegevuse poolt haaratud. And this is quite often what autistic children may do. Ja üpris tihti on see miski, mida autistlikud lapsed võivad teha. And they may do it very quickly. Ja nad võivad seda teha hästi kiiresti. There's two reasons for that. Ja selle jaoks on kaks põhjust. It's probably a safe place for them to be. See on tõenäoliselt nende jaoks see turvaline koht, kus olla. If everything else is suddenly very overwhelming, kui kõik ülejäänu ühtäkki nii-öelda nagu muutub liiga selliseks raskeks, et sellega toime tulla. And they cannot cope with life. Ja nad ei tule selle eluga toime. They may well find something to distract them. Siis nad võivad leida endale miski või millegi, mis nad nii-öelda sellelt päriselult siis eemaldab või selle tähelepanu mujale aitab viia. That they can focus on. Leiavad miski, millele nad saavad keskenduda. And everything on the outside world just disappears. Ja kõik nagu muu väline maailm nende jaoks kaob. And this kind of activity means that children who are unable to respond. See tegevus, see, mis me tegime, see tähendab seda, et lapsed, kes ei ole võimelised vastama või reageerima. Shows you that at that time they cannot continue with normal life. Nad viitavad läbi selle harjutuse sellele, et sellel hetkel nad ei ole võimelised nii-öelda normaalse eluga jätkama. It's like us shutting the door. See võrdub sellega, kui meie näiteks ukse kinni tõmbame. When we can't cope. Kui me toime enam ei tule või hakkame. Running away, going to bed, whatever. Või me nii-öelda jookseme minema, lähme ära voodisse, mis iganes see siis viis on, kuidas meie seda teeme. Autistic people, children and adults, often have difficulty focusing or understanding other people. Autistlikel lastel ja täiskasvanutel on tihti raske
keskenduda teistele inimestele, neid mõista. They may struggle to understand other people's feelings and emotions. Neil võib olla raske mõista teiste inimeste tundeid ja emotsioone. And they may struggle to understand other people's ways of doing things. Ja neil võib olla raskusi selle mõistmisel, kuidas teised inimesed asju teevad. And this can make it very difficult for them to work their way through what we would call the normal world. Ja see teeb nende jaoks väga raskeks selle nii-öelda meie mõistes läbi normaalse maailma või nende jaoks raskeks selles nii-öelda meie jaoks normaalses maailmas toimetamise. Autistic people, and this includes children and adults. Autistlikud inimesed, sealhulgas nii lapsed kui täiskasvanud. They may appear to be a bit insensitive. Siis nad võivad tunduda sellised nagu võib-olla tundetud vahel või. They may seek time out alone, as we've just spoken about. Et nagu enne sai mainitud, siis nad võivad otsida aega, millal olla omaette. They may not approach or seek comfort from other people, including those close to them. Et nad ei pruugi otsida siis lohutust teistelt inimestelt, kaasa arvatud ka mitte nendelt, kes on nende lähedased. They may appear to behave strangely or inappropriately. Ja nad võib tunduda, et nad käituvad imelikult, ebakohaselt. They find it hard to form friendships. Nende jaoks võib olla raske luua sõprussuhteid. The world is a very unpredictable place, particularly for children with autism. Maailm on väga nagu selline ootamatu koht või täis ootamatus ja eriti autistlike laste jaoks. And they often prefer to have a routine, so they know exactly what's going to happen. They prefer a routine. Ja nad autistlikud lapsed tihti eelistavad seda, kui on nagu kindel rutiin, et nad teaks täpselt, mis on toimumas ja tulemas. They may want to travel every day the same way between school and home. Nad võivad tahta iga päev sõita kooli ja koolist koju täpselt sama teed mööda. They may want to wear the same clothes all the time. Nad võivad tahta kogu aeg kanda samu riideid. Or eat exactly the same foods at every meal time. Ja võib-olla süüa täpselt samu toite igal toidukorral. Autistic people may repeat movements, and you've probably seen this. Autistlikud inimesed ka kordavad teatud liigutusi ja te tõenäoliselt olete seda ka näinud. Like this hand flapping. I'm sure you've heard of this. Et kindlasti olete kuulnud näiteks käte lehvitamine. That's called stimming in English. I don't know if there's a translation. They may continually have small objects. They may continually have small objects that they fiddle with, like twirling this pen. Ja neil võib olla mingisugused väikesed esemed või asjad, mida nad pidevalt niimoodi nagu näpivad või nendega pidevalt tegelevad. Or they may continually open and close a door a lot of times. Või nad näiteks võivad ust väga palju kordi avada, sulgeda, avada, sulgeda, avada, sulgeda. Or they may switch the light on and off. And on and on and on and on. Või nad võivad tuld lülitada sisse, välja, sisse, välja, sisse, välja, sisse, välja. Or play with their hair constantly. Või pidevalt juustega mängida. Or rub their hands. Või käsi hõõruda. Okay. Autistic people often have these behaviors to help calm themselves when they are stressed or anxious. Autistlikel inimestel need käitumisilmingud avalduvad tihti siis, kui neil on vaja ennast rahustada, kui nad on ärevad. And it's very common to see younger children on the autistic spectrum who will rock a lot on the floor.
Ja tihti on näha just väiksematel või noorematel autistlikel lastel seda, et nad põrandal niimoodi ennast nagu kiigutavad. It helps to calm. See aitab rahustada. But also, autistic children may do this because they find it enjoyable. It's a safe thing for them to do to get some kind of satisfaction. Aga autistlikud lapsed teevad ka sellepärast, et nende jaoks võib see olla päris nauditav, et seda tehes nad saavad mingisuguse sellise rahuldustunde, et neile meeldib seda teha. Change to routine can be very distressing for autistic people and make them very anxious. Ja muutused rutiinis võivad olla autistlike inimeste jaoks väga stressi tekitavad ja tekitada neis ärevust. Things like big events like Christmas or moving schools or moving jobs can really trigger anxiety. Ja näiteks sellised suured sündmused nagu jõulud või koolivahetus või töövahetus võivad tõeliselt nagu tugevalt ärevust tekitada neis. And it could be something much more simple, like they know a certain way to school or work, and then suddenly the road is changed and they have to go a different way. Või võib see olla ka näiteks mingi selline asi, et nad teavad oma teed kooli või tööle ja ühel hetkel on seda teed muudetud ja see tee viib hoopis kuhugi mujale ja võib selline ka sündmus vallandada ärevuse. So play therapy, how does this work? Nii et kuidas mänguteraapia sellisel puhul toimib? Of course, play therapy cannot cure autism. Nothing can cure autism. Et otse loomulikult mänguteraapia ei ole see, mis autismi ravib. Ei ole midagi, mis autismi raviks. But it can be really, really useful as an effective intervention even before there is a diagnosis. Aga mänguteraapia võib osutuda väga selliseks heaks sekkumiseks ja seda juba enne, kui lapsel on diagnoos. It can be used as an assessment tool. Seda võib kasutada kui sellist hindamismeetodit. Or after diagnosis, it can help those who support a child work with them in a way that the child is more comfortable with. Ja kui laps on juba saanud diagnoosi, siis läbi selle mänguteraapia on võimalik töötada ka näiteks lapse lähedastega, et neid õpetada, toetada selles, et laps nendega koos ennast tunneks turvalisema. And it also can help the child, like any child, express their emotions around feeling anxious. Ja samamoodi mänguteraapia annab võimaluse autistlikele lastele, samamoodi nagu teistele lastele, tegeleda nende tunnetega, mis nende sees on seoses selle ärevusega või nende ärevust tekitavate olukordadega. Children with ASD often struggle with social communication and interaction. Et autismispektri häirega lapsed, neil on tihti keeruline suhelda inimestega, sotsiaalselt suhelda on raske. These difficulties often make these children feel isolated and feel lonely. Ja tihtipeale need sellised olukorrad tekitavad neis üksildustunnet ja nad tunnevad ennast teistest eraldatuna. In play therapy, children are able to communicate in a way that they feel most comfortable with. Mänguteraapia annab võimaluse nendele lastele ennast väljendada sellel moel, mis nende jaoks on kõige mugavam. And quite often it can be completely without speaking. Ja tihti võib see kulgeda täiesti ilma rääkimata, ilma sõnadeta. I'm just going to tell you about a very new client that I have. Ma räägin teile näiteks praegu ühest enda uuest kliendist. I've only seen him twice. Ma olen temaga praeguseks kohtunud ainult 2 korda. And he was referred to me. Ja ta suunati minu vastuvõtule. Because he does not talk at all in the classroom. Sellepärast, et koolis tunnis ta ei ütle ühtegi sõna, ta ei räägi üldse. How old? He's young. He's only maybe 4.5, 5.
noor, et ta vist ainult 4, võib-olla 4,5. So his mum says he is fine at home, normal. Ja ema ütleb, et kodus on kõik lapsega korras, ta on normaalne. But at school he will not talk to anybody. Aga koolis ta ei räägi mitte kellegagi. So the teacher is really struggling to assess his learning. I don't know. Väga keeruline nii-öelda anda hinnangut tema õppimisele. The first time I even saw him, esimest korda, kui ma üldse teda nägin, seda poissi nägin in the classroom, seal klassiruumis, I was watching him, et ma vaatlesin teda. and I thought, that child has got autism. It was very obvious to me. Ja esimese asjana, mis ma märkasin, oli see, et mida ma mõtlesin, on see, et sellel lapsel on autism, et see oli nagu minu jaoks hästi ilmselge. He was very isolated from the children around him. He didn't interact with them. Ta oli teistest lastest nii-öelda eraldi, isoleeritud, ta ei suhelnud teiste lastega. He was doing his work. Ta tegi oma koolitööd. And it was maths. Ja see oli matemaatika parasjagu. And he was doing it really quickly. Ja ta tegi selle ära hästi kiiresti. So the first time he came to me, which was last week, nii et esimene kord, kui ta minu vastuvõtule tuli, mis oli siis eelmisel nädalal, he brought his maths sheet with him. His what? The work that he was doing, the maths. Ja, ta võttis oma selle matemaatika töö või selle töölehe kaasa. And he finished it so quickly. Ta sai selle tehtud nii kiiresti. And he put it to one side. Ja pani selle kõrvale. And I explained who I was and that play therapy meant that he could choose to do whatever he liked. Ma seletasin talle, kes ma olen ja mänguteraapias ta võib teha valiku, teha seda, mida ta ise soovib. And hearing that, his face just, he smiled. Ja selle tema nägu lõi särama. And it was like he'd been given permission to be himself. See oli nagu oleks sellel hetkel antud talle luba olla tema ise. And it was a really lovely moment. See oli hästi selline armas hetk. And I just talked and I said who I was and what we could do, and I was interested in him. Ja mina lihtsalt rääkisin, kes mina olen ja mida me siin ruumis saame teha ja huvitusin temast. And I asked him a question. Ja küsisin talt küsimuse. What's your favorite thing? Mis on sinu kõige lemmikum asi? And he leaned in towards me. Ta niimoodi nõjatas minu poole. And he looked right in my eyes. Vaatas otse mulle silma. Which is interesting because he rarely made eye contact with anybody else. See oli hästi huvitav sellepärast, et ta harva lõi pilkkontakti kellegi teisega. And he spoke. Ja ta rääkis. Very quietly. Hästi vaikselt. And he said, my favorite thing is my guinea pigs. Ja siis ta ütles mulle, et mu lemmikasjad on mu merisead. And I looked back at him. Ja ma vaatasin talle vastu otsa. And I said, what are your guinea pigs called? Ja ma küsisin, et mis sinu merisigade nimi on või nimed on? And he giggled. Ja ta itsitas. And he said, Hunky and Chunky. Ja ta ütles, et Hunky ja Chunky. Random names. And that was our connection. Ja see oli see hetk, kui me olime loonud kontakti. And after then, for the rest of the session, ülejäänud seanssi, I could not stop him talking. Ei saanud ma teda kuidagi nii-öelda tema rääkimist peatada. Everything he did, he talked through it, and that's very common. There was this narrative that just accompanied everything he did. Ja kõik, mida ta tegi, seda kõike ta saatis kõnega, et see on ka hästi selline levinud, et luuakse nagu lugu sellest või räägitakse seda, mida tehakse. But it was very interesting what he chose to do.
Aga hästi huvitav oli see, mida ta valis teha seal seansil. He got a pencil of every color of the rainbow. Ta valis välja siis vikerkaare värvi pliiatsid, iga vikerkaare värvi kohta siis ühe pliiatsi. And he drew squares and colored them in. Ja ta joonistas ruudud ja värvis nad ära. And he associated each color with a number. Ja ta sidus iga värvi mingi numbriga. So 7 was pink. Näiteks roosa oli 7. Grey was 9. Hall oli 9. Yellow was 3. Kollane oli 3. And he just drew blocks of colors. Nii et ta lihtsalt joonistad sellised nagu need värvide blokid või ruudud või? Yes, squares of colors. And so that's pink is 10 and green is 5. And he gave all of these blocks a face, a happy face. Ruudule ta tegi näo, selle näiteks näo. And he just kind of spoke very quickly through all of this. Ja ta kogu selle aja rääkis hästi palju. And the last thing he did in that session ja viimane asi, mida ta sellel seansil tegi, was he drew a creature. I guess it looked like a creature. ta joonistas ühe sellise nagu mingisuguse olendi, see nägi välja nagu mingi olend. And this was really interesting. Ja see oli hästi huvitav. It looked like a cartoon tooth. You know when people draw teeth and it is that shape and it has those two bits at the bottom like that. See nägi välja nagu multikates on joonistatud hambad, et kui joonistatakse niimoodi, seal on need nagu 2 seda juurtel. And it had 2 eyes. Sellel tegelasel oli 2 silma. A nose. Nina. But no mouth. Aga suud ei olnud. And I thought, okay, you're non-verbal. This creature has no mouth. What was the first thing you said, okay? He's non-verbal in school. Yeah, okay. Ja siis ma mõtlesin, et okei, et tema on, eks ole, mitteverbaalne, selles mõttes ta ei räägi. Ja sellel olendil ei ole suud. And I said, oh, who's that? Ja ma ütlesin, et kes see on? He said, he's called Jingle. Ja ta ütles, et tema nimi on Jingle. I said, I notice he has 2 eyes. Ma ütlesin, et ma märkan, et tal on 2 silma. Yes. Ja. A nose. Tal on nina. Yeah. Ja. But he doesn't have a mouth. Aga tal ei ole suud. How does he eat? Kuidas ta sööb? He eats through his nose. Ta sööb nina kaudu. And he can smell through his eyes. Ja lõhna tunneb silmade kaudu. And he can hear through his hands. Ja kuuleb käte kaudu. Okay. Very interesting. So he goes back to the classroom. Ta läheb tundi tagasi. Doesn't interact with anybody. Ei suhtle mitte kellegagi. This week, sel nädalal, his teacher showed me näitas tema õpetaja mulle something he'd done. I'm just looking at it on my phone if I can find it. Et näitas õpetaja midagi, mida see laps oli teinud, siis tunnis ma praegu otsib oma telefonist. You can't see this, but I'll read it to you. They've been looking. Ma loen teile selle ette. They've been looking at the 5 senses. So nad olid õppinud 5 erinevat meelt. So sight, smell, taste, hearing, touch, yeah? Et siis, eks ole, nägemine, lõhna tundmine, siis maitsmine, kuulmine, puudutamine. And the teacher had given the class some jelly bean sweets. Ja õpetaja oli andnud kogu klassile siis ühed sellised kommikesed. And they had to look and smell and feel the jelly beans and write down what they found out. Ja nad pidid siis neid nuusutama ja maitsma ja siis kõik üles kirjutama, mida nad olid siis avastanud selle kommi kohta. So he wrote, the jelly beans sound like.
ja tema kirjutas, et see komm kõlab nagu, I don't know if this will translate, but crumbly. jah, et nagu, jah, või nagu puru, mis niimoodi nagu kärbiseb. Ta ei ole, ta on nagu rohkem puru või selline, mis nagu puruneb või puru moodi. The jelly beans sound noisy. Okay. Et ja ka nagu häälekas. They sound bouncy. Ja kõlab sellise nagu hüppavana või nagu põrkavana. The jelly beans look colourful. Okay. Ja need kommid näevad välja värvilised. They look small. Väikesed. They look round. Ja ümmargused. The jelly beans taste. Ja need maitsevad. Funny. Naljakad. Happy. Õnnelikult või rõõmsalt. And something I can't read. Midagi, millest ma aru ei saa. The jelly beans feel, so touch. Ja kuidas nad tunduvad, nagu puudutades. Colourful. Värvilised. Strange, isn't it? They feel colourful. He also said they feel sticky. Tunduvad värvilised, aga ka kleepuvad. And the jelly beans smell. Ja need lõhnavad. Soft. What? Soft. Soft, pehmelt. And the jelly beans smell. Ja lõhnavad smooth, nagu niimoodi laugelt või. I found that absolutely fascinating. Ja minu jaoks on see täiesti nagu selline väga põnev või. So that to me was, wow, this is amazing. Ja minu jaoks oli see selline vau-efekt, et see on vapustav. So this week he came and he played quite happily with me, doing his number blocks and talking about the guinea pigs, and we're really building a connection, and I just thought that's incredible. Ja täna ta tuli ja või tähendab sellel nädalal ta tuli ja ta seal toimetas oma mingisuguste nende klotsidega ja rääkisime tema nendest merisigadest ja see kontakt või side, mis me omavahel lõime, oli väga tore. I've now had a conversation with his parents. Et nüüd ma räägin tema vanematega. And they also suspect that he might be on the autistic spectrum. So we're going to do some more work. Et ta rääkis tema vanematega ja nemad ka kahtlustavad, et tal on tõenäoliselt autismispektri häire. Nii et see on see teema, millega me tegeleme veel. Okay. So although children with autism may play differently to other children, et kuigi autistlikud lapsed võivad teiste lastega võrreldes mängida erinevalt, it is still play in which they can express themselves, as I saw this week. See on ikkagi mäng, läbi mille nad ennast väljendavad, nagu ma ka sellel nädalal ise nägin. They can still communicate what their world is like. Nad ikkagi nii-öelda väljendavad seda, milline nende maailm välja näeb. This little boy didn't have to talk to me doing play therapy. Mänguteraapiast lähtuvalt nii-öelda see poiss ei pidanud seal minuga rääkima. But he chose to. Aga ta tegi valiku seda teha. Children on the autism spectrum have difficulty empathizing and understanding each other. Sorry, others, not each other. Autistlikel lastel ja inimestel on raske näidata teiste suhtes välja empaatiat ja teisi mõista. Play therapy gives them the opportunity to maybe experience empathy. Mänguteraapia, it can give them the opportunity to maybe experience or practice empathy. Mänguteraapia võib anda neile võimaluse kogeda ja võib-olla ka harjutada empaatiat. Okay. And it may be through role play or practice, they can just try and understand a little more about how others can communicate.
Ja läbi rollimängude, läbi harjutamise nad võivad võib-olla veidi paremini hakata mõistma seda, kuidas teistega kontakti saada. One thing this little boy's mother told me yesterday. Üks asi, mida selle väikese poisi ema mulle eile ütles. She brought him a book on Amazon. Ta ostis poisile Amazonist ühe raamatu. Called The Color Monster. Ja selle nimi on värvikoletis või värvikoll. And it's about a monster who experiences emotions through colors. Exactly right for this little boy. Ja see raamat räägib ühest koletisest, kes kogeb emotsioone värvidena. Nii et see on nagu väga-väga sobiv raamat just selle väikese poisi jaoks. Which is perfect. So that kind of resource works so well. Et see on ideaalne, et just selline nagu vahend toimib niivõrd hästi. Often children on the autism spectrum are given behavior programs. How to control your behavior. Autistlikele lastele tihti siin nii-öelda soovitatakse või nad läbivad sellised nagu käitumise programmid, käitumuslikud programmid, kus õpetatakse teatud käitumises. Often the children may be given the impression there is something wrong with them. Tihtipeale nendele lastele nii-öelda jäetakse nagu mulje, et nendega on midagi valesti. If they are given a behavior program, you must do this, you must do this. Eriti kui neile määratakse see mingi käitumisprogramm, kus on öeldud, et sa pead tegema nii, sa pead tegema nii. And the feeling that they need to be fixed or cured. Ja see tunne, mis nende sees on, et neid on vaja kuidagi nii-öelda parandada või terveks teha. Play therapy just embraces their right to be different and who they are unique. Mänguteraapia nii-öelda annab võimaluse ja aktsepteerib neid sellisena, nagu nad on, sellise unikaalse inimesena, nagu nad on. It's giving permission to say, you're okay. Mänguteraapia annab loa öelda, sinuga on kõik okei või sina oled okei. And this in itself may just reduce that anxiety. Oh, I'm okay. That's okay then. I don't need to be so anxious. Ja see iseenesest võib vähendada seda ärevustunnet, mida nad tunnevad. Ma olen okei, ma ei pea tundma nii suurt ärevust. So that just the setting up of play therapy is giving that message to the child, you're okay. Nii et tegelikult, kui me tahame mänguteraapias läheneda autistlikule lapsele, siis eesmärk, millega me mänguteraapiasse läheme, on see, et luua sellele lapsele see keskkond, mis saadab sõnumi, sina oled okei. So the actual physical session, there are a few points to remember. Päris reaalse füüsilise mänguteraapia seansi läbiviimise juures on mõned aspektid, mida on vaja meeles pidada. I think the first thing to remember is not to have too many activities. That can be overwhelming. Üks on see, et nende laste puhul ei tasu nii-öelda liiga palju tegevusi neile sinna planeerida või välja tuua, et nende jaoks võib seda olla liiga palju. Keep it simple. Jätke kõik nagu lihtsale tasandile. Okay. Be aware some children on the spectrum may have sensory issues. They may not like the feel of certain things. Et jätke meelde, et kõikidel või osad autistlikud lapsed, neil võib olla sensoorseid probleeme, neil ei pruugi meeldida teatud tekstuurid või neile ei meeldi teatud asju katsuda. Some may not like the sound of some musical instruments, for example. Mõnele ei pruugi näiteks meeldida teatud muusikariistide hääl. So it's really important to know beforehand what the child can accept and what they can't. Nii et hea on enne teada juba, mida see laps nii-öelda suudab taluda või aktsepteerida ja mida mitte. And bear in mind, it could be the smallest thing that triggers something in them. Ja jätke meelde, et see võib olla üks mingi ime väike asi, mis neis miskit vallandab. Okay. So there's some simple directive things you could try with either individuals or groups.
Ja indiviididega või individuaalselt või grupis on mõned sellised lihtsad asjad, mida võib proovida katsetada. But if you're doing this, just remember, just offering that non-directive space is just as valuable as giving them things to do. Aga seda tehes jätke meelde, et ka lihtsalt nagu selle mittedirektiivse ruumi pakkumine neile, sellest võib piisata. You could just, to build a connection, Et luua kontakt, do what I did with this little boy, maintain eye contact. tehke seda, mida mina tegin selle väikese lapsega, et säilitage piltkontakt. Lean in if you need to. Kui vaja, najatage tema poole. Not too much, don't frighten them. Aga mitte liialt, et ärge neid hirmutage. Mirror them. Peegeldage neid. If they hold their hand up, you can hold their hand up. Your Kui hand nemad up. tõstavad käe üles, võid ka sina oma käe üles tõsta. Another hand. I know you can't do this. You got your microphone. Maybe you want to try some touching exercises. Võib-olla tahate harjutada mingeid puutumise harjutusi Or some very simple movements. või väga selliseid lihtsaid liigutusi. Building connection, mirroring. See on kontakti loomine, peegeldamine. If they like playing games, maybe you could do some charades around emotion. Mänge mängida, võib-olla saate teha mingeid mõistetusi. Okay. It could be, I wonder if I make this face. Näiteks midagi sellist, et ei tea, kui ma teen sellist nägu. What am I feeling? Mida ma siis mõtlen? That's very simple. Hästi Get them to do an expression on their own face. Ja laske temal ka enda näol neid samu ilmeid teha. I think you might be sad. Mulle tundub, et sa võid olla kurb. And you can make a game of it. You can be very silly with it. Ja te võite sellest mängu välja luua või luua sellest mängu. Te võite sellega lõputseda nii-öelda. See mäng võib olla päris selline... What's this person feeling? Mida see inimene tunneb? You know, make a game of it. I've recently, things like Lego or building blocks to have structure, that can be really good. Lego, sellised ehitusklotsid, millega saab luua erinevaid struktuure, on päris hea. This is what I've done this week. I've got those coloured blocks so he can actually build them as well as draw them. Et seda me tegime see nädal, sellised värvilised klotsid olid, millest sai siis ehitada. If they're okay with it, musical instruments can work really well. Kui nende jaoks on see okei, siis ka muusikainstrumendid toimivad päris hästi. Again, you can do a lot of copying, a lot of reflecting. Ka läbi muusikariistade saab teha palju peegeldamist. So they're good things to do. But remember, offering that non-directive space is also really important. Just to say, you're okay. Aga jätke meelde, need olid sellised direktiivsemad juhised, aga vahel see mittedirektiivne nii-öelda ruumi pakkumine talle või selle võimaldamine ja läbi selle talle selle sõnumi saatmine, et sina oled okei. Tihti sellest piisab. So finally, ja nüüd lõpetuseks. I hope that you might have some plasticine or Play-Doh. Ja ta loodab, et meil on olemas plastiliini. Ja see on nüüd teie potike, seal on igal ühel üks selline pulgake kile sees, mis on siis plastiliini tükike. Everybody got some? They're taking out their piece of plasticine. Okay. Children with autism Autistikud lapsed sometimes have quite weak muscles in their hands and wrists for a biological reason. Et erinevatel põhjustel, aga autistike lastel tihti on käe ja randne lihased nõrgad. That's quite often the reason they have a problem with picking things up, holding things, cutting things with scissors. Ja tihti see on see põhjus, miks neil on keeruline asju üles võtta, hoida neid, kääridega lõigata. They could be called clumsy or awkward because they've got poor hand coordination.
ja sellepärast, et neil ei ole see käekoordinatsioon nii hea, siis võidakse neid nimetada siis kohmakateks või mis iganes teistmoodi. They may easily drop things or break things. Neil võivad asjad väga kergelt maha kukkuda või katki minna. So using things like Play-Doh or clay or plasticine is good for building strength in the hands. Nii et plastiliini või siis selle voolimismassi kasutamine on selline hea viis, kuidas aidata neil ka neid käelihaseid tugevdada. It's good for color. Hea värvide jaoks. Sometimes it smells quite nice if they like smelling things. Vahepeal need massid ka lõhnavad väga hästi, kui neile meeldib asja nuusutada. I hate the smell of Play-Doh. See Play-Doh või selle hoolimismassi lõhn ei meeldi. It can be reused all the time. Seda saab alati uuesti taaskasutada. It's relatively cheap. Ja see on üpris odav vahend, mida kasutada. So just take your plasticine, your Play-Doh and just roll it about in your hands. Nii et lihtsalt võtke see oma tükk plastiliini ja lihtsalt veeretage teda oma käes. Use your fingers to press holes in it. Kasutage oma näppu, et sinna auke sisse vajutada. Again, what does that feel like? Mis tunne on seda teha? Remember what we did right at the beginning about looking at your hand. This could be a very absorbing, safe activity. Et samamoodi nagu see esimene harjutus selle käega, sest see sama aukude vajutamine võib olla väga nagu selline tegevus, mis sind endasse nagu tõeliselt haarab. And that might be enough. That might be all they need to do. But you can experiment with it. Pull it. Te võite sellega nii-öelda katseid teha, revige seda. Roll it. Veeretage. Feel it. What does it feel like? Now, I think my little boy would say it feels blue. Et mis tunne on? Who would say that? Your client? My client, yeah. Yeah. I think he would say it feels blue. Arvan, et minu klient ütleks selle kohta, et see tundub sinine. What does it smell like? Mis lõhn sellele on? It might smell soft. Võib-olla lõhnab pehme. Okay. Does it remind you of anything? Kas ta meenutab sulle midagi? Maybe it reminds me of my mummy. Võib-olla see meenutab mulle minu emmet. He said his mum's favorite color was blue. This is blue. Ta ütles mulle, et tema emme lemmik värv on sinine. So this might be mummy. Nii et võib-olla on see emme. And then what you might want to do is make something with your Play-Doh. Aga võib-olla miski, mida sa teha tahad, on sellest plastilist midagi voolida. I wonder if you can make something that reminds you of something or somebody. Te ei tea, kas sul õnnestub sellest luua midagi, voolida midagi, mis sulle midagi või kedagi meenutab. Doesn't matter if you don't, that's okay. Kui sul ei õnnestu see või sa ei taha seda teha, siis see on ka okei. But I know what I'm going to make. Aga mina tean, mida mina teen. If you can see this. Kui te seda näete. Jingle. See on see jingle. 2 eyes. 2 silma. A nose. Nina. No mouth. Aga suud ei ole. This is what jingle looks like, except jingle is yellow, to be honest. Et selline see jingle välja näeb, ainult et jingle oli kollane. So that's me done. Sellega mina lõpetan. I hope that you found it informative and useful. You found it informative and useful. Ma loodan, et teie jaoks minu jutt oli informatiivne ja kasulik. Thank you, Emma. Thank you. Yeah, this is standing for you. Thank you. Have a good rest of day.